La claridad se conquista en el silencio, nunca en el ruido. Hay un momento en la vida en que sientes, aunque no consigas explicarlo, que tu mente está demasiado pesada. No es cansancio físico, no es solo rutina, es un ruido constante que no desaparece, incluso cuando estás en silencio. Es como si el mundo se hubiera vuelto demasiado alto por dentro. Intentas pensar, pero los pensamientos parecen barajados. Intentas decidir, pero las decisiones se escurren por las manos. Intentas concentrarte, pero todo se fragmenta. Y en el fondo, existe una sensación dolorosa pero íntima, la de estar siempre un paso por detrás de tu propia vida, de correr sin llegar, de existir sin escucharte. Ese dolor no surge por el exceso de responsabilidades, sino por el exceso de estímulos. La mente saturada pierde el brillo, pierde la nitidez, pierde la capacidad de separar lo que importa de lo que solo ocupa espacio, y esa acumulación silenciosa crea ansiedad, crea confusión, crea la sensación de que estás siempre reaccionando al mundo, nunca conduciendo tu propio camino. Jim Rohn decía que no es el viento lo que determina tu destino, sino el ajuste de las velas. Y esa frase, aunque sencilla, revela una verdad profunda. No es el mundo alrededor lo que desorganiza tu dirección, es el ruido que entra sin filtro, es el exceso que permites, es el viento emocional que invade tus velas cuando no te das cuenta. Ruido interno y ruido externo desajustan tu ruta de la misma forma, te quitan tu capacidad de ver. Earl Nightingale, aún en la introducción de todo lo que vamos a profundizar aquí, decía que la mente humana se vuelve aquello que alimenta diariamente. Esa afirmación no es filosófica, es científica. La mente absorbe estímulos, opiniones, urgencias ajenas, notificaciones constantes, comparaciones invisibles. Cada fragmento que entra ocupa espacio, cada urgencia que llega roba dirección, cada opinión que pesa disminuye tu propia voz. Ruido no es solo sonido, ruido es todo aquello que secuestra tu atención, y cuando la atención es secuestrada, la vida es secuestrada junto. Vivimos en un tiempo en que las personas creen que están confusas porque falta enfoque, pero, en realidad, están confusas porque sobra ruido. La mente no consigue crear claridad cuando está luchando contra 100 estímulos simultáneos. Claridad no nace del exceso. Claridad nace de la eliminación, nace del espacio, nace del silencio. Antes de reconstruir propósito, antes de fortalecer disciplina, antes de tomar grandes decisiones, es preciso cortar el ruido. El ruido es el enemigo invisible de todo gran cambio, y es por eso que en este vídeo vamos a entrar juntos en un camino profundo, donde ciencia, filosofía y comportamiento se encuentran. Vamos a revelar los 7 principios que devuelven nitidez mental, restauran dirección y permiten que finalmente vuelvas a pensar con profundidad. El ruido que consume tu mente no es solo una molestia pasajera, es el mayor ladrón de tu claridad, y claridad es el combustible de las grandes decisiones. Hoy vas a entender por qué cortar el ruido no es opcional, es esencial, es el punto de partida para recuperar tu visión, tu fuerza y tu camino, porque si cortas el ruido, la vida vuelve a ser audible por dentro, y cuando vuelves a escucharte, todo comienza a alinearse. Existe una sensación que muchas personas llevan sin darse cuenta, la impresión de que están siempre ocupadas, siempre haciendo algo, siempre corriendo, y, aún así, no avanzan. El cuerpo se mueve, la agenda se llena, las notificaciones no paran, las tareas se acumulan, pero la vida parece permanecer exactamente en el mismo lugar. Es un movimiento que engaña, trae la sensación de actividad, pero no entrega evolución. Es como caminar dentro de un laberinto creyendo que cada paso es progreso, cuando en realidad solo cambias de pared. Y esa ilusión se instala de forma tan sutil que solo la notas cuando sientes un cansancio que no produce resultados, un agotamiento que no genera construcción. Ese es el peligro del exceso disfrazado de productividad. Vivimos rodeados por estímulos que piden respuesta, por demandas que parecen urgentes, por tareas que disputan nuestra atención,
como si todas fueran esenciales. Y, cuando estamos inmersos en esa avalancha, la mente entra en sobrecarga psicológica. En psicología, esto se llama overload, un estado en que el cerebro queda tan lleno que pierde la capacidad de diferenciar prioridad de distracción. Todo parece importante, todo parece urgente, todo parece necesario, pero nada es verdaderamente decisivo, y sin darte cuenta, pasas días enteros reaccionando, pero casi nunca dirigiendo. Jim Rohn, con su lucidez habitual, decía: la actividad no es necesariamente realización. Esa frase desmonta la creencia moderna de que estar ocupado es sinónimo de estar yendo bien. No lo es. La ocupación constante puede ser solo una forma elegante de huida, una huida silenciosa de aquello que realmente importa, una huida que mantiene el cuerpo activo, pero la vida parada. Por eso muchas personas que hacen menos pero con enfoque alcanzan más profundamente que aquellas que intentan abarcar todo al mismo tiempo. La diferencia no está en la cantidad de movimiento, sino en la calidad de la dirección. Cuando observamos a personas de alta claridad y alto impacto, nos damos cuenta de que tienen algo en común. No permiten que el exceso las dirija. Hacen elecciones sencillas pero profundas. Eliminan ruidos, cortan lo que no sirve. Protegen lo que realmente las acerca al destino que desean. Ya el individuo que vive intentando hacer todo, acumula una vida entera de movimiento sin propósito. Siente que está siempre comenzando, siempre apagando incendios, siempre corriendo detrás, pero nunca llegando. Y eso crea heridas internas, porque la mente humana necesita ver avance para sentir sentido. La mente saturada pierde su capacidad de ver. Reacciona rápido, pero piensa poco. Actúa mucho, pero decide mal. Y en ese estado, hasta las pequeñas elecciones del día se vuelven pesadas, confusas, cansadas, no porque sean difíciles, sino porque el exceso consume todo. Cortar ese exceso es el primer paso para recuperar la lucidez. Es darse cuenta de que 2 o 3 tareas esenciales tienen más fuerza que 20 tareas que solo ocupan tu tiempo. Es reconocer que quitar peso es más importante que añadir fuerza. Cuando eliminas aquello que solo simula progreso, creas espacio para el verdadero avance. Creas espacio para pensar. Creas espacio para sentir. Creas espacio para escucharte nuevamente. Y cuando la mente recupera ese espacio, la dirección aparece. Lo que era confuso se organiza. Lo que era ruido se disuelve. Así es como comienza la claridad, no con más movimiento, sino con menos ruido, no con más tareas, sino con más propósito. Y a partir de ese punto, la vida vuelve a andar, no porque corres, sino porque finalmente ves hacia dónde estás yendo. Hay momentos en que sientes que tu mente está bloqueada, dispersa, inquieta, como si intentaras pensar a través de una niebla. No importa cuánto te esfuerces, nada parece realmente claro. Ideas se mezclan, pensamientos se atropellan, decisiones quedan confusas y, muchas veces, interpretas eso como debilidad personal, falta de enfoque o incapacidad, pero no lo es. Es neurociencia. Tu mente no está fallando, está luchando. El cerebro humano fue creado para lidiar con una cantidad limitada de estímulos. Cuando esa cantidad es superada, algo muy específico sucede. El córtex prefrontal, la región responsable de la toma de decisiones, claridad y razonamiento lógico, entra en estado de guerra. Intenta procesar todo al mismo tiempo, intenta dar sentido al caos, intenta organizar la avalancha, solo que no consigue. Cuando el exceso llega, el prefrontal desconecta procesos profundos y activa mecanismos de supervivencia. Es por eso que sientes confusión, es por eso que pierdes enfoque, es por eso que te ves saltando de una cosa a otra sin concluir nada. La mente ruidosa no piensa, solo reacciona. Ese ruido viene de varias fuentes. Viene de la dopamina fragmentada que recibes al abrir y cerrar aplicaciones decenas de veces. Viene de las notificaciones que interrumpen tus ciclos internos de concentración. Viene del exceso de contenidos rápidos, cortos, superficiales, que fuerzan a tu cerebro a cambiar de asunto cada pocos segundos. Y
Cuando la dopamina se distribuye en migajas a lo largo del día, tu cerebro se vuelve adicto a microestímulos. Pasa a buscar pequeñas recompensas todo el tiempo. Así es como el scroll infinito, aparentemente inocente, se convierte en un microvicio que secuestra tu atención, fragmenta tu enfoque y disminuye tu capacidad de pensar profundamente. Cuando observas culturas que valoran contemplación y silencio, Japón, Finlandia, algunas regiones de Suecia, percibes un patrón poderoso. Entendieron intuitivamente que la mente necesita respirar, que la mente necesita espacio entre un pensamiento y otro, que la mente necesita momentos sin estímulo para reorganizar todo lo que absorbió. Ambientes silenciosos no son solo ambientes tranquilos, son ambientes que entrenan al cerebro para pensar con profundidad, no con prisa. Son ambientes que fortalecen el prefrontal en vez de agotarlo. Es en ese contraste donde nos damos cuenta de la gravedad de nuestro tiempo. Vivimos en una época que exige decisiones profundas, pero ofrece estímulos superficiales. Una época que pide claridad, pero entrega distracción. Una época que cobra enfoque, pero entrega ruido. Y cuando no creas momentos de aislamiento cognitivo, tu mente nunca descansa. Permanece en estado de guerra, incluso cuando crees que estás relajando. La sensación de cansancio mental constante no viene de esfuerzo, viene de interrupción continua. Cuando comienzas a aplicar periodos cortos de silencio interno, algo extraordinario sucede. La mente, que antes estaba en turbulencia, comienza a reorganizarse sola. Es como si el cerebro aprovechara el espacio para expulsar exceso, calmar ruidos, restaurar funciones antiguas. Durante esos momentos, percibes pensamientos que estaban perdidos, percibes emociones que estaban ahogadas, percibes direcciones que estaban invisibles. El silencio devuelve orden, y orden devuelve claridad. Por eso, entender lo que la neurociencia revela sobre la mente ruidosa es comprender que el problema nunca fuiste tú. El problema fue el ambiente mental que permitiste entrar. El ruido no está solo a tu alrededor, está dentro. Y cuando aprendes a silenciarlo, aunque sea por minutos, la mente vuelve a respirar. Y una mente que respira, ve. Así es como la claridad comienza a reconstruirse, no con más fuerza, sino con menos ruido. No con más estímulo, sino con más silencio. Así es como el cerebro sale de la guerra. Y así es como vuelves a pensar. Hay un tipo de ruido que no viene de las pantallas, ni de las calles, ni de las notificaciones. Viene de las expectativas de los otros. Viene de la necesidad silenciosa de ser aprobado, comprendido, aceptado. Ese ruido es tan antiguo como profundo. Te hace vivir en respuesta, no en construcción. Transforma tus decisiones en espejos del mundo, y no en reflejos de quien realmente eres. Y cuando miras tu propia vida con sinceridad, te das cuenta de que muchos de tus actos no nacieron de autonomía, sino de intento de agradar, de evitar críticas, de no decepcionar. Esa necesidad de validación crea un ruido mental que sofoca tu claridad sin que te des cuenta. Imagina una persona común. Se despierta y, antes incluso de pensar sobre cómo desea vivir el día, ya está respondiendo al mundo. Mensajes, opiniones, demandas, expectativas, comparaciones. Ajusta el tono de la voz para no desagradar. Ajusta sus elecciones para evitar críticas. Ajusta sus movimientos para corresponder a lo que creen que debe ser. Y al final del día, cree que decidió, pero no decidió. Reaccionó. El mundo condujo cada paso y su mente solo acompañó. Cuando eso se repite por años, la persona pierde el eje interno, pierde la capacidad de confiar en su propio juicio, pierde la intimidad con su propia voz. La psicología llama a esto heurística de la aprobación, un mecanismo en que el cerebro busca feedback inmediato para validar sus elecciones. Es un desvío cognitivo profundamente humano, pero devastador para la claridad. Cuando necesitas oír «¿está bien?», antes de actuar, tu mente se debilita. Cuando revisas la misma decisión 10, 12 veces antes de avanzar, no es prudencia, es inseguridad emocional disfrazada de cuidado. Y esa inseguridad roba energía, enfoque y dirección.
Jim Rohn alertaba sobre esto con una sencillez casi profética. Cuidado con quien escuchas, porque escuchar todo y a todos es perderte de ti mismo. Ese ruido es tan silencioso que muchas personas viven años sin darse cuenta de que tienen miedo de elegir, miedo de desagradar, miedo de equivocarse bajo la mirada de los otros, miedo de asumir un camino que nadie entiende. Por eso dudan, por eso aplazan, por eso revisan cada paso como si el mundo entero estuviera observando y, en el intento de acertar, acaban alejándose de su propia verdad. La mente pierde el sentido de centralidad, pierde su norte, pierde su coraje de decidir, y sin decisión propia, ninguna claridad se sostiene. El impacto de eso es visceral. Cuando dependes demasiado de la mirada externa, cada opinión se vuelve una interferencia, cada comentario se vuelve una interrupción, cada crítica se vuelve un terremoto. Intentas pensar, pero el ruido emocional ocupa el espacio. Intentas actuar, pero la duda paraliza. Intentas oír tu propia voz, pero está enterrada por capas de expectativas ajenas. Y, en ese estado, la claridad se disuelve. El mundo queda opaco. La decisión queda pesada. La visión queda distante. Pero hay algo profundamente liberador cuando comienzas a recuperar la autonomía mental. No se trata de aislarte. No se trata de ignorar a todos. Se trata de recuperar el derecho de pensar por ti, de sentir por ti, de decidir por ti. Se trata de permitirte, aunque sea en una decisión pequeña, oír solo tu propia voz. Es en ese pequeño gesto donde la claridad vuelve a respirar. Es en ese inicio tímido donde tu mente comienza a recordar cómo es seguir tu propio camino. Es en ese movimiento donde reencuentras el centro que pensabas haber perdido. La verdad es sencilla y profunda. La claridad no nace en mentes que viven en reacción. Nace en mentes que viven en dirección. Y la dirección solo aparece cuando el ruido de la validación disminuye, cuando comienzas a confiar más en lo que sientes que en lo que temen que hagas, cuando la voz interna recupera su espacio. Y cuando eso sucede, hasta el silencio comienza a hablar, porque al final, la claridad siempre estuvo dentro de ti. Solo necesitaba menos ruido para ser oída. Existe una creencia moderna que aprisiona a millones de personas sin que se den cuenta. La idea de que el enfoque es algo que se añade, como si bastara comprar una técnica nueva, instalar una aplicación, organizar la mesa, ver más vídeos sobre productividad y de repente la mente se volviera clara. Pero el enfoque no nace de la adición, el enfoque nace de la eliminación. No es lo que añades lo que transforma tu capacidad de concentración, es lo que retiras, es lo que decides no permitir, es lo que callas antes de intentar oír. La mayoría falla, no por falta de habilidad, sino por mantener vivo todo aquello que sofoca la atención. Cuando la mente intenta concentrarse en un ambiente lleno de interrupciones, se bloquea. No importa cuánta fuerza hagas, no importa cuánto intentes disciplinarte. La neurociencia muestra que cada interrupción, aunque sea pequeña, crea un ciclo de reorientación cognitiva que puede tardar hasta 23 minutos en ser completamente cerrado. Eso significa que, cada vez que eres interrumpido por un mensaje, por un sonido, por una pestaña abierta, por un pensamiento intruso, tu mente pierde el hilo interno de la concentración, y cuando eso se repite decenas de veces por día, no existe enfoque que sobreviva. El mito es creer que más técnicas resuelven, pero las técnicas fallan cuando la mente está rodeada de ruido. El ruido no deja que la atención respire, no deja que el pensamiento se profundice, no deja que una única idea complete el ciclo. El ruido corta, fragmenta, divide, y cuando la atención es fragmentada, la claridad desaparece. Es por eso que tantas personas intentan concentrarse y no consiguen, no porque les falta fuerza, sino porque les sobra ruido. Ruido que invade sin pedir permiso, que invade sin que te des cuenta. Y cuando finalmente te das cuenta, ya perdiste el eje interno. El punto de vista reverso es sencillo y liberador. El enfoque no es sobre hacer más, es sobre retirar lo que impide, es sobre cerrar puertas que drenan tu energía,
Es sobreproteger la mente de los pequeños asaltos diarios que parecen inofensivos, pero roban tu capacidad de pensar profundamente. Profesionales de alto rendimiento entendieron esto hace décadas. Antes de intentar producir más, eliminan el ambiente ruidoso, eliminan las interrupciones, eliminan el exceso, crean un espacio donde la mente puede finalmente organizarse. El enfoque solo aparece cuando existe espacio. El enfoque solo se mantiene cuando existe protección. Cuando no eliminas lo que sofoca, condenas tu atención a luchar todo el día. Y luchar no es la naturaleza del enfoque. El enfoque no nace de la guerra, nace de la paz, no nace de la fuerza, nace del silencio, no nace de la presión, nace del espacio interior. Cuando el ambiente interno y externo están limpios, la atención se vuelve natural. La mente se profundiza con facilidad, las decisiones fluyen, el pensamiento se alinea, y esa sensación de alineamiento no viene de algo que añadiste, sino de algo que finalmente quitaste. La verdad es sencilla, aunque parezca contraintuitiva. No es posible construir una mente clara dentro de una vida ruidosa. No es posible construir profundidad en un ambiente que vive tirando de ti hacia afuera. No es posible construir enfoque cuando todo a tu alrededor exige fragmentación. El primer paso, siempre, es retirar. Retirar lo que pesa, retirar lo que distrae, retirar lo que chupa, retirar lo que no debería haber entrado. Cuando haces eso, te das cuenta de que el enfoque siempre estuvo dentro de ti. Solo estaba sofocado por el exceso. Y cuando el exceso cae, la atención vuelve a existir. La claridad vuelve a respirar y tu mente finalmente vuelve a ver. Hay una sensación que muchos llevan en silencio, la de que la mente está siempre trabajando, siempre pensando, siempre girando, pero nunca llegando a ningún lugar. Es como si hubiera un exceso de pensamiento, una avalancha continua de ideas, preocupaciones y posibilidades que en vez de iluminar, oscurece, en vez de organizar, confunde. En vez de traer respuestas, crea ansiedad. Y aún así, la persona cree que la solución está en pensar aún más. Fuerza la mente a producir claridad a través de la repetición mental, pero cuanto más piensa, menos ve, porque claridad no nace de la cantidad de pensamiento, nace de la calidad de él. La sobrecarga mental crea un fenómeno curioso. La mente parece activa, pero está solo dando vueltas en círculos. Revive los mismos escenarios, repite los mismos miedos, reorganiza las mismas informaciones, pero todo en el mismo espacio interno desordenado. Es como intentar ordenar una habitación moviendo los objetos de un rincón a otro sin realmente quitar lo que no sirve. La sensación es de trabajo, pero el resultado es cero. Jim Rohn entendía profundamente ese mecanismo cuando decía que registrar es disciplinar la mente. Escribir es más que poner palabras en el papel, es transformar caos en estructura, es traducir pensamientos sueltos en pensamientos comprensibles, es sacar de la mente aquello que pesa para que ella pueda, finalmente, ver lo que importa. Pensar. Demasiado es una invitación para la ansiedad. Pensar mejor es una invitación para la dirección. La filosofía práctica muestra que claridad no surge de la multiplicación de pensamientos, sino de la organización de ellos. Y organizar exige coraje de encarar lo que está dentro. Exige abrir espacio. Exige reducir el ruido que se acumula en el fondo de la mente. Exigir más pensamiento de la mente saturada es como exigir fuerza de un músculo ya exhausto. Lo intenta, pero no entrega. El problema no es capacidad, es exceso. Un gesto sencillo como escribir crea un impacto profundo. La escritura reduce el ruido interno porque obliga al cerebro a elegir, y cuando la mente necesita elegir, se calma, se profundiza, se vuelve honesta. Ideas que parecían enormes pierden fuerza en el papel. Preocupaciones que parecían imposibles se vuelven comprensibles. Dilemas que parecían confusos se revelan más sencillos de lo que imaginabas. Eso sucede porque escribir no expande el caos, organiza el caos. Escribir no estimula la mente a pensar más, sino a pensar mejor. El equívoco de intentar resolver todo solo en la mente
es que no fue hecha para almacenar infinitas informaciones sueltas. Fue hecha para procesar pensamientos y no para acumularlos. Cuando dejas todo ahí dentro, sin salida, la mente se transforma en un depósito saturado. En ese estado, claridad no es posible. Sin embargo, cuando transfieres al papel lo que estaba atrapado, tu mente respira nuevamente. Y cuando respira, ve. Cuando ve, decide. Cuando decide, avanza. Claridad no es un acto de fuerza, es un acto de liberación. Liberarte de la necesidad de pensar sin parar. Liberarte de la idea de que todo necesita ser resuelto mentalmente. Liberarte del peso que el exceso de pensamientos crea. Cuando aprendes a estructurar lo que sientes, lo que piensas, lo que temes y lo que deseas, el ruido interno pierde poder y la dirección surge, no porque pensaste más, sino porque finalmente pensaste mejor. La mente clara no es la mente llena, es la mente organizada, y cuando comienzas a vivir a partir de esa comprensión, te das cuenta de que claridad siempre estuvo a tu alcance. Solo necesitaba espacio, solo necesitaba silencio, solo necesitaba orden, porque, en el fondo, claridad no es sobre multiplicar pensamientos, es sobre iluminarlos, es sobre verlos sin ruido, y eso, finalmente, te devuelve el control sobre tu propio camino. Hay un tipo de ruido que no se manifiesta en sonidos, pantallas o interrupciones. Vive por dentro. Se instala en las grietas de la mente y crea una turbulencia silenciosa que acompaña cada paso que das. Ese ruido no viene del mundo, viene de las emociones no procesadas, viene de la ansiedad acumulada, viene del rencor guardado, viene de la comparación constante que corroe el pecho. Es un ruido interno que no aparece para los otros, pero que arranca tu claridad de raíz, porque nada oscurece más la mente que sentimientos que intentas ignorar. Cuando las emociones son ahogadas, no desaparecen, se transforman en interferencia, crean un fondo emocional pesado que distorsiona pensamientos, decisiones y percepciones. La neurociencia emocional explica esto de forma precisa. Cuando la amígdala, el centro emocional del cerebro, está hiperactiva, secuestra el córtex prefrontal, y cuando la emoción secuestra el prefrontal, pierdes temporalmente la capacidad de razonar con nitidez. Tus decisiones quedan turbias, tus interpretaciones quedan distorsionadas, tu visión de futuro queda corta, no porque no sabes qué hacer, sino porque la emoción está hablando más alto que la razón. Ese ruido interno se manifiesta de muchas formas, a veces como ansiedad que aprieta el pecho, a veces como comparación que disminuye tu propio valor, a veces como rencor silencioso que ocupa pensamientos sin que te des cuenta. Y cuanto más ese ruido crece, menos claridad tienes, porque el ruido emocional no solo ocupa espacio, cambia el tono de todo lo que piensas. Una pequeña decisión se vuelve pesada. Una elección sencilla se vuelve confusa. Un deseo claro se vuelve dudoso. La mente queda nublada. Y cuando la mente nublada intenta ver el camino, solo ve sombras. Hay una imagen simbólica que ayuda a entender esto. En historias como la de Una mente maravillosa, el protagonista vive rodeado por fantasmas internos, ilusiones y ruidos que lo alejan de la realidad. El giro sucede cuando aprende a silenciar esos fantasmas, no luchando contra ellos, sino reconociéndolos, dando forma, dando nombre, dando luz, porque lo que es nombrado pierde fuerza, lo que es visto deja de controlar, lo que es acogido deja de sofocar. La claridad, en muchos casos, no nace de resolver la emoción, sino de reconocer la emoción. Jim Rohn decía, trabaja más en ti que en el trabajo. Esa frase no es motivacional, es neuropsicológica. Una mente que carga ruidos emocionales no consigue producir claridad, porque está ocupada sobreviviendo a sus propios torbellinos internos. Cuando trabajas en ti, cuando observas lo que sientes sin juicio, cuando identificas la emoción que está pesando tu mente, algo comienza a aliviar. No es un cambio brusco, es una apertura suave. Un espacio interno se crea, y a partir de ese espacio, la claridad comienza a retornar. Muchas veces lo que más sofoca tu atención
No es el exceso externo, sino el exceso interno. No es la notificación, sino el miedo. No es el contenido, sino la comparación. No es el ruido del mundo, sino el ruido de aquello que no estás enfrentando. Y cuando finalmente miras eso con honestidad, te das cuenta de que la mente estaba pidiendo solo un poco de espacio para respirar. La claridad no es impedida por la emoción, es impedida por la emoción reprimida. Cuando das nombre a lo que sientes, cuando reconoces lo que está pesando, cuando permites que la emoción exista para que no necesite gritar, algo dentro de ti se reorganiza. La mente gana espacio, el corazón gana ligereza, el pensamiento gana dirección y, poco a poco, aquello que parecía nebuloso comienza a volverse posible de ver, porque al final el ruido emocional no es un enemigo, es un pedido de atención, y cuando lo escuchas, el silencio vuelve, y cuando el silencio vuelve, la claridad emerge. Hay un instante en que te das cuenta de que claridad no es algo que surge espontáneamente, es construida, es cultivada, nace del espacio que decides crear entre tú y el mundo, y ese espacio solo aparece cuando eliges vivir con menos estímulos, menos distracciones, menos urgencias ajenas, menos demandas que nunca fueron tuyas. La mente humana no fue hecha para cargar tanto, no fue hecha para navegar en infinitas posibilidades al mismo tiempo. Solo encuentra nitidez cuando encuentra límites, solo encuentra profundidad cuando encuentra silencio, solo encuentra dirección cuando encuentra simplicidad. El modelo mental minimalista es frecuentemente confundido con estética o estilo de vida, pero en realidad es psicológico. Parte del principio de que todo lo que ocupa espacio más allá de lo necesario roba claridad. Y es verdad, cada notificación de más roba un fragmento de tu presencia. Cada relación que pesa roba energía de tu mente. Cada deseo acumulado sin propósito roba enfoque de tu vida. No es el exceso de responsabilidad lo que destruye claridad, es el exceso de todo lo que no importa. La claridad solo nace cuando lo superfluo muere. Comparando generaciones, eso queda evidente. Antiguamente, las personas tenían pocos estímulos, pero gran lucidez. Hoy tenemos infinitos estímulos, pero visión fragmentada. Antes la vida era sencilla y profunda, ahora es llena, pero superficial. No porque nos falta inteligencia, sino porque nos sobra ruido. Cuando todo importa, nada importa. Cuando todo ocupa espacio, nada tiene espacio para crecer. Cuando todo exige atención, nada recibe atención de verdad. Así es como la mente se debilita, así es como la dirección se pierde. Jim Rohn decía, sé celoso con lo que permites entrar en tu vida. Esa frase es un cimiento para quien busca claridad. Nos recuerda que el mundo siempre intentará entrar, siempre intentará invadir, siempre intentará ocupar. Pero quien decide lo que permanece, eres tú. Tú eliges lo que entra en tu mente. Tú eliges lo que entra en tu rutina. Tú eliges lo que entra en tu corazón. Esa selección es la base de la claridad, porque la claridad no es un don, es una protección, es una curaduría personal y profunda de lo que realmente vale estar dentro. Vivir con menos no significa vivir empobrecido, significa vivir profundo, significa vivir intencional, significa vivir alineado con aquello que realmente tiene fuerza para mover tu vida. Cuando reduces lo superfluo, algo extraordinario sucede. Lo esencial aparece. Estaba ahí todo el tiempo, pero enterrado debajo de capas de ruido. Y ver lo esencial es verte a ti mismo. Es reconocer lo que importa. Es oír aquella voz interior que siempre fue tuya, pero que fue silenciada por la prisa, por la comparación, por el exceso. El método es sencillo, pero transformador. Eliminar lo que pesa, ordenar lo que importa y proteger lo que es esencial. Eliminar es coraje, ordenar es conciencia, proteger es compromiso. Y cuando esos tres movimientos se unen, la mente encuentra equilibrio, encuentra ritmo, encuentra profundidad, encuentra dirección. Te das cuenta de que no necesitas más para tener una vida mejor. Necesitas menos exceso, más profundidad,
menos ruido, más silencio, menos estímulo, más percepción. Es esa matemática inversa la que crea claridad. Y cuando comienzas a vivir así, todo cambia. El cuerpo se relaja, la mente se limpia, el corazón desacelera, las decisiones se vuelven más fáciles, el futuro se vuelve más visible, la vida se vuelve más ligera, no porque quedó más sencilla, sino porque finalmente retiraste lo que la dejaba pesada. El mundo no queda menos ruidoso, pero tú quedas más silencioso por dentro, y cuando ese silencio es construido, la claridad deja de ser un deseo y se vuelve un estado que transforma tu manera de vivir, de sentir y de elegir, porque al final, ver más siempre exige cargar menos. Existe un instante en la vida en que finalmente te das cuenta de que la claridad no es lujo, no es detalle, no es algo que se busca cuando sobra tiempo. La claridad es la base, es la fundación invisible que sostiene cada elección, cada paso, cada relación, cada proyecto, cada visión de futuro. Sin claridad, todo pesa. Sin claridad, todo confunde. Sin claridad, hasta lo que es sencillo parece imposible. Y por más silencioso que sea, el ruido, interno y externo, es el mayor saboteador de ese estado. Roba tu capacidad de ver y, cuando no ves, vives apagando incendios en vez de construir caminos. Jim Rohn decía, lo que permites determina en quién te conviertes. Esa frase es la esencia de todo lo que exploramos aquí, porque el ruido no es solo una molestia, es un molde. Moldea tu humor, moldea tu energía, moldea tu disciplina, moldea tus decisiones, moldea tu destino. Y cuando permites que todo entre, cuando acoges distracciones sin darte cuenta, cuando abrazas urgencias que no son tuyas, cuando dejas que opiniones ocupen el espacio de tu propia voz, pierdes dirección no por incapacidad, sino por saturación. El ruido dirige tu vida cuando dejas de dirigir tus límites. Robin Sharma decía que ambientes limpios crean mentes limpias. Y no hablaba solo de ambientes físicos, sino también emocionales, digitales, mentales. Un ambiente limpio es aquel que respeta tu energía, que protege tu atención, que guarda tu alma del exceso. Cuando limpias el espacio a tu alrededor y dentro de ti, el pensamiento deja de tropezar, el corazón deja de cargar peso innecesario, la mente deja de perderse en caminos que nunca deberían haber sido recorridos. El silencio se vuelve un aliado, lo esencial comienza a aparecer y la claridad emerge como una fuerza que reorganiza todo. La ciencia confirma lo que la filosofía siempre supo. La mente solo alcanza profundidad cuando reduce estímulos, solo toma decisiones poderosas cuando tiene espacio, solo se ilumina cuando deja de ser empujada por impulsos. La claridad es el estado en el cual consigues ver no solo el próximo paso, sino quién deseas ser en los próximos años. Te hace pensar con lucidez, sentir con equilibrio, actuar con propósito. Crea raíces internas que te mantienen firme incluso cuando el mundo está en turbulencia. Por eso, la pregunta final es directa, profunda y necesaria. Si cortaras el 50% del ruido que consume tu vida hoy, ¿en quién te convertirías en 3 meses? ¿Qué decisiones tomarías finalmente? ¿Qué energía recuperarías? ¿Qué versión tuya dejaría de estar dormida? La verdad es que no necesitas más fuerza, más motivación o más tiempo. Necesitas menos ruido, necesitas menos peso, necesitas menos dispersión. Y cuando haces esa elección, la vida responde. Entonces, haz una eliminación inmediata, solo una. Retira ahora una fuente de ruido que sabes que está drenando tu claridad, no para cumplir una tarea, sino para experimentar en la práctica el poder que el silencio tiene de transformar tu mente. Porque la claridad no es el destino, es el inicio, es el punto en que tu vida finalmente comienza a andar en la dirección correcta. Y cuando recuperas claridad, todo a tu alrededor comienza a reorganizarse. Todo.